Yie zoux deix mbuo Iu-Mienh nzung gorngv taux loz-hnoi yiem mbong zaangc. Benx mbuo mienh nyei lifestyle yiem wuov jiex zorng wuov orqc. Iu-Mienh lifestyle on the mountains. Liuz nor, wuov Janx-Taiv waac mbuo gorngv benx wuov วิถีชีวิต orqc, วิถีชีวิต. Benx wuov mbuo mienh nyei วิถีชีวิต nor, loz-hnoi wuov jiex mbong zaangc wuov. Ih zanc naaiv nzung naaiv yie fiev daaih, yie ganh zoux daaih liuz yie fiev daaih. Yie fiev daaih naaiv bun taux da'yietv, yie bun taux mbuo Iu-Mienh gox deix wuov deix mbuo yiem jiex mbong zaangc wuov deix ih zanc mbuo dorh daaih jangx taux oc. Nyeic zong daaih yie mbuo Iu-Mienh lunx wuov deix mv hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nzung wuov deix wuov bun meih mbuo dorh daaih hoqc hnangv nor. Yie gorngv camv nyungc waac nyei faan jienv naaiv bun meih mbuo bieqc hnyouv. Mv norm norqc heuc naaiv norqc jangv loz oc, caux norqc gong-fouv. Yie bungx duqv dien bun mbuo muangx liuz yie nzung. Mv zanc yie bieqc nyei nzung aqv liuz nor, yie doqc ziangx daaih yie faan da'nyeic fingx waac, mbuo Iu-Mienh waac liuz caux wuov da'nyeic fingx waac hietv jienv naaiv bun meih wuov deix mbuo oc. Mbuo gox deix mbuo muangx liuz mbuo jangx taux oc, ระลึก taux mbuo gemh hlang. Gong-fouv nqorngv dingh aengx feix coux oc, jangv loz mbiouh mbiouh kuinx oc, ziouc dorh duqv ing naaic fiem njien hei oc. Ndoh zoux tingx naaic fiem leiz oc, huaang. Naaiv se gorngv taux gorngv ndau wuov norqc gong-fouv. Se gorngv ninh heuc nor, ninh haih aengx mbui mingh duqv biei bung oc. Janx-Taiv waac yie maiv hiuv ninh mbuo haaix nor heuc norqc gong-fouv orqc. Naaiv yie daaih gorngv gong-fouv oc. นกกรงโฟ้ร้องเสียงก้องกังวานไปทั่วทุกสี่ทิศ Yie gorngv benx Janx-Taiv waac hnangv nor. Se gorngv yie gorngv benx Ang^gitc waac nor, yie gorngv, The songs of birds are loudly out to four directions or the whole mountains. Yie hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv se faan a'jang wuov joux nzung gong-fouv nqoi sing aengx feix coux nor oc. Njiec daaih da'nyeic norm sentence wuov orqc. Jangv loz mbiouh mbiouh kuinx jangv ziouc. Naaiv ninh gorngv norqc jangv loz heuc daaih mbui aengx cuotv mingh gau aqv nor. Se gorngv mbuo gorngv jangv ziou naaic nor, mbuo gorngv mingh duqv camv norm deic-bung, mingh duqv jangv naaic oc, mingh duqv camv norm deic-bung. Se gorngv hnangv naaic mv baac naaiv mbuo gorngv kuv muangx oc, zien-zien yiem mv norm ประโยค, yiem norm sentence gorngv norqc heuc daaih aengx duqv go nyei, mingh duqv ziex norm zorng ziex norm horngz nyei wuov hnangv nor oc. Janx-Taiv waac nor, yie daaih gorngv, เสียงนกจ้างโหลดังพร้อมกันสนั่นหวั่นไหวอย่างกว้างไกล Yie hnangv naaiv gorngv. Se gorngv yie gorngv benx Ang^gitc gorngv, When birds are singing together, the sounds go out far away. Hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo lunx deix mbuo muangx oc, muangx daaih mbuo hoqc. Ndapv bieqc da'faam norm ประโยค. Da'faam norm sentence oc. The third sentence. Yie gorngv, Nyienh duqv tingx fiem njien heiv naaic oc. Gorngv mbuo benx mbuo Iu-Mienh baeqc waac gorngv, se gorngv camv dauh nyei mienh muangx nor, njien-youh nyei hnangv naaic. Liuz Janx-Taiv waac nor, yie dorh daaih gorngv hnangv naaiv, yie gorngv, เมื่อเราได้ฟังกันพร้อมกันหลายๆ คน ใจสดชื่นอย่างมีชีวิต Yie dorh daaih gorngv benx Ang-gitv nzaangc gorngv, When listening to many people, would be refreshed or would be so happy. Ok, ndaapv bieqc da'feix norm, da'feix nqanx naaiv orqc. Liuz nor mbuo ndaapv bieqc ninh benx hnangv sentence, benx fourth sentence orqc. ประโยคที่สี่ Ok. Douc tingx sing fiem leiz huaang naaiv oc. Se gorngv mbuo gorngv benx mbuo baeqc waac naaiv, yie hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo ganh, mbuo ganh ndau wuov mbuo nyei hnyouv huaang nyei, haiz hnyouv nzauh nyei nyungc wuov, hnangv naaic. Janx-Taiv waac naaiv yie dorh daaih gorngv, ถ้าเราฟังกันโดยลำพัง จิตเราคงจะเศร้าเหงาอย่างวังเวงทีเดียว Yie hnangv naaiv gorngv oc. Liuz gorngv benx wuov ndau Ang-gitv waac naaiv yie gorngv, When listening by him or herself, he or she would be so sad or lonely. Hnangv naaic. Liuz naaiv mv deix yietc zungv naaiv yie gorngv jaax ih zanc mv deix nzung naaiv norqc gong-fouv heuc, norqc gong-loz heuc yiem mbuo mbong zaangc gemh hlang oc. Hnangv nor naaiv yie daaih nqaang daaih gorngv nzunc siepv nyei bun meih mbuo muangx jaax naaiv yie faan daaih oc, yie แปล daaih bun mbuo. Mbuo gox deix mbuo muangx liuz bun mbuo jangx taux gemh hlang. Liuz lunx wuov deix meih mbuo muangx liuz bun meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei nzung nyouz, Iu-Mienh nyei nzung naaiv hnangv haaix nor, hnangv nor orqc. Gong-fouv nqoi sing aengv feix jangv loz mbiouh mbiouh kuinx jangv ziouc nyienh dorh duqv tingx fiem njien heiv, ndoqc zouc tingx sing fiem leiz huaang. Zuqc mbuo gorngv mbuo hnangv naaic gorngv oc, wuov nzunc nor mbuo yaac oix zuqc dorh daaih doqc benx nzung. Liuz aengx mbuo dorh daaih baaux duqv benx nzung hnangv naaic, doqc benx nzung caux mv fih hnangv. Doqc nzung naaic gorngv nangv nyei, baaux nzung nor mbuo yaac mingh gorngv ndaauv nyei hnangv nor orqc. Se gorngv mbuo doqc benx nzung naaic daaih doqc gorngv, Gong-fouv nqoi sing aengv feix coux jangv loz mbiouh kuinx jangv oc ziouc nyienh dorh duqv tingx fiem njien heiv oc, ndoqc zouc tingx naaic sing fiem leiz oc huaang naaic. Mienh mbuo muangx oc, gorngv mbuo muangx liuz mbuo haih oix nyei nor, yie aengx zoux cuotv bun taux meih mbuo muangx oc. Loz-hnoi waac gorngv naaic mbuo gorngv wuov jiex mbong zaangc jauv naaic mbuo mv lauh lauh naaic ninh haih siec nyei oc. Mbuo mingh mv duqv. Mbuo nzuonx nqaang nyei jauv mv baac mbuo zuqc dorh daaih nzamc. Se gorngv mbuo mv nzamc taux naaic lauh mbuo haih la'kuqv nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic yietc zungv mbuo loz-hnoi gox deix mbuo yiem jiex gemh hlang mbuo buatc jiex wuov jiex mbong zaangc mbuo cuotv ndau mienh gorngv yietc ninh biei gueix gaengh gueiv yangh heuc, maaih norqc heuc wuov ndau wuov janx saeng nyei sou ninh gorngv 不计寸米停寸鸟, 不计猪秋停鸡鸣. Naaic ninh gorngv hnangv naaic oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei cun-ciou nyei hnoi nor mbuo muangx norqc heuc nor ninh gorngv hnangv naaic. Liuz nor ndau wuov hnangv gorngv mbuo mv hiuv zeiv ziangh caauv ziangh nor mbuo haiz jai nqaac mbuo zinh ndaangc loz-hnoi mv gaengh maaih liqc, mv gaengh maaih sou nzaangc maaih nyei mv baac mienh haih duqv doqc sou doqc nzaangc oc. Ndau wuov ninh mbuo sou nzaangc naaiv loz-hnoi lungh ndiev naaic ninh mbuo, ndau wuov haaix dauh baav naaiv yietc norm laangz mienh, haaix dauh baav yietc norm mungv zaangc, mv baac duqv wuov zouv jiex dorn-jueiv mienh maaih mienh dorn-jueiv deix cingx daaih duqv hoqc sou hoqc nzaangc hnangv. Se gorngv jomc nyei mienh naaic, mbuo hoqc mv jiex nyeic zong daaih gorngv haaix dauh hoqc duqv ndongc haaix guai, mv baac mv duqv zoux hlo hnangv nor oc. Loz-hnoi lungh ndiev hnangv ih zanc lungh ndiev, mv ginv lungh ndiev mbuo mouz mienh, mbuo lungh ndiev ziou dingh liuz nor mbuo ganh nyungc orqc. Mbuo haaix dauh mv gorngv guai hngongx dauh dauh fanh gorngv jienh hnangv mbuo ziangh horngh hoqc duqv daaih nor, ndau wuov duqv jienh zoux, duqv zoux louh-benv fanh mbuo nyei ความสามารถ mbuo zien loz-hnoi sou nzaangc naaic ninh mbuo paaiv daaih bun mbuo hnangv naaiv, ninh mbuo gorngv, guai oix zuqc maaih gorn, maaic oix zuqc maaih buonv, jienh maaih yiem maaih nyanc hnangv. Se gorngv butv zoih naaic oix zuqc longc maengc nyei nor oc. Loz-hnoi mienh hnangv naaiv gorngv, mbuo dorh mingh, mbuo dorh mingh wuov ndau wuov hnamv mangc gaax, ndau wuov loz-hnoi mienh nyei waac gorngv naaiv zeiz fai mv zeiz. Naaiv ih jaax lungh ndiev mbuo oix zuqc hnangv nor zoux maaih ความเปลี่ยนแปลง haaix diuc orqc, maaih dorngx zuqc dorngc hnangv nor baac waac yietc gitv yietc gitv lungh ndiev naaiv mv fih hnangv. Mv baac ih zanc bieqc mv norm ยุค norm สมัย naaiv mouz mienh mv gorngv guai hngongx maaih jomc, mv gorngv yiem mungv zaangc, mv gorngv domh ziou domh fouv, mv gorngv jiex บ้านนอกบ้านนา haaix dauh baac fanh mbuo guai, mbuo maaih banh zeic, mbuo maaih ความสามารถ, mbuo yietc dangh naaiv haih benx mienh maaih fu'jueiv oc. Yietc dangh naaiv haih zoux duqv domh jien nyei, mv benx haaix nyungc longc mbuo ความสามารถ. Aengx gorngv norm ziangh hoc lungh ndiev ndau wuov da'bung taaih-baengh njien-youh, fih hnangv bun mbuo maaih โอกาส fanh gorngv mbuo maaih ความสามารถ hoqc duqv haaix nyungc zoux duqv haaix nyungc, mbuo dorh daaih longc duqv yietc norm lungh ndiev mienh mbuo nyei. Ndau wuov se gorngv mbuo zoux zeqv zoux nyungc yaac yiem haaix norm da'bung yaac zoux duqv hnangv naaic. Mbuo jien jaa i mbuo zoux hnangv nor cingx daaih mbuo Iu-Mienh zeiv-fun ndapv bieqc norm da'bung mbuo mv maaih haaix nyungc daaih kuei mbuo, mv maaih haaix nyungc daaih hoic mbuo. Loz-hnoi wuov jiex mbuo yiem njiec wuov domh ziuh zinh ndaangc mbuo Bienh Hungh zoux hungh gunv ziouc dingh liuz Bienh Hungh mbuo nyei sei zeiv jiex liuz mbuo nyei fu'jueiv daaih liuz, mv haih gunv duqv da'bung daaih, da'bung faanv lunc daaih Janx-Kaeqv domh ziuh ninh mbuo nzuonx zorqv nzuonx liuz ninh mbuo zoux jiez sen borngv zunc mbuo faaux, zunc mbuo mienh faaux mbong zaangc. Ninh mbuo paaiv duqv maaih hnangv naaiv ndau wuov kuei mbuo oc, mienh muoz-doic mbuo, ndau wuov maaih deix mbuo hiuv, maaih deix mv hiuv. Yiem njiec jiez sen borngv ninh mbuo paaiv gorngv, da'yietv mv bun mbuo Iu-Mienh yiem naaiv dongc zaangc, yiem naaiv buo ciqv faaux maengx, ndau-baengh buo ciqv faaux maengx faaux mbong naaic benx meih mbuo nyei. Meih mbuo yiem haaix yaac dong bung mingh, yiem mbuo mingh duqv taux siang-ngaanh, fai mbuo mingh duqv taux jouv longh jaang nor, ninh mbuo hnangv naaic gorngv yiem njiec jiez sen borngv gorngv hnangv naaic bun mbuo benx wuov ndau ninh mbuo กฎ ninh mbuo ระบุ gorngv jienv mbuo, mbuo gorngv mbuo ความจำกัด bun mbuo mingh duqv daaih duqv. Da'nyeic mv bun mbuo ndau wuov zoux jien zoux zeqv daaih gunv da'bung ziouc dingh. Da'faam mv bun mbuo hoqc maaih sou nzaangc da'guai yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo mv bun mbuo. Da'feix mv bun mbuo zoux laangz zoux mungv zoux daaih yiem duqv yietc liuz ninh mbuo mv bun yiem. Da'hmz ninh mbuo mv bun mbuo, da'feix da'hmz mv bun mbuo zoux biauv, mv bun zoux longx caa, mv bun zuangx ndo bun mbuo. Gorngv ndau wuov yiem naaiv i ziex hnoi biaux jiex wuov hnangv nor mienh gorngv ndau mbuo Iu-Mienh waac ninh mbuo gorngv, Iu-Mienh ziepv zoix mbong zaangc doh doh naanc naanc orqc, doh doh naanc naanc ndau wuov sen jiex ndau wuov suiv jiex suiv. Mbuo loz-hnoi mbuo haiz ninh mbuo gorngv deix waac, ninh mbuo hnangv naaic gorngv orqc, ninh mbuo hnangv naaic gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo gorngv mbuo doh naanc. Yietv sen zaamv baac nyeic sen qiux, yietv suiv yiemv nqaai, nyeic suiv youh nor, ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv nor, ndau wuov หมายถึง gorngv mbuo naaiv mbuo maiv maaih ถาวร, mbuo naaiv mbuo yiem yietc norm zorng yiem i ziex hnoi i ziex hnyangx mbuo aengx biaux jienv mingh hnangv nor. Iu-Mienh bun zoux jauv, fingx dangc fingx zeux fingx leiz fingx lorh, mbuo maaih ziex nyungc fingx yietc zungv gapv daaih 12 fingx naaiv, yietc fingx naaiv benx yietc junc. Mbuo mienh waac gorngv yietc fingx yietc junc. Yietc junc naaic benx yietc jauv mienh oc. Benx yietc fingx mienh naaic benx yietc jauv mienh. Yietc jauv mingh mingh yietc jauv nyei hnangv naaic. Ninh nor zuqc nor, mbuo benx yietc jauv hnangv janx-Anggitv waac mbuo benx tribe wuov, benx yietc tribe fai yietc group wuov hnangv nor oc. Hnangv nor liuz nor meih benx, mbuo benx กลุ่ม bun nqoi daaih mingh meih nyei, meih mingh meih nyei, meih guai meih, ndau wuov meih ganh hoqc daaih meih ganh hnangv, ndau wuov yie guai ganh hoqc daaih yie ganh longc hnangv. Hnangv nor mbuo mv bun nqoi doic hnangv nor, meih mv tengx yie, mv tengx meih, bun nqoi doic yiem mbong zaangc bun jienv bun nzaanx jienv mingh. Liuz nor hnangv nor ih jaax lungh ndiev mbuo mv zeiz hnangv naaic, ih jaax lungh ndiev mbuo gapv daaih gapv zunv daaih, mv gorngv fingx dangc, fingx fingx leiz fingx hnyouv baac mbuo gapv daaih benx yietc fingx, mbuo mv maaih bun nqoi doic oc. Mv maaih bun nqoi doic, mv gorngv mbuo sienx haaix nyungc zong mv baac mbuo mv bun nqoi doic oc. Meih sienx meih nyei, sienx nyei, dauh dauh sienx mbuo, sienx mbuo nyei jauv-louc. Sienx daaih naaic ndau wuov, sienx daaih fiou fim gong-daqv haaix nor hiaaux suonc hnamv mienh hnamv muoz, hnamv dorn hnamv jueiv, hnamv gorx hnamv youz, hnamv mbuo Iu-Mienh, hnamv deic-bung lungh ndiev Janx haaix nyungc yaac baac, mbuo liemh mv zeiz daan hnamv Janx, mbuo liemh gaeng liemh gueiv liemh ndau wuov, ndau haaix nyungc yaac baac mbuo zuqc hnamv nzengc. Se gorngv mbuo hnamv duqv nzengc, ninh cingx daaih fiou duqv maaih gong-daqv zeic buonc nyei naaiv lungh ndiev cingx daaih benx kuv mienh. Hnangv nor bun mbuo dauh dauh oix mienh dorn mv bun nqoi doic, mbuo mv bun gorngv caeqv nzaangc gorngv yie naaiv ganh nyungc yie gauh longx meih, yie gauh guai meih, yie gauh maaih meih nor, mbuo mv gorngv hnangv nor. Mbuo maaih haaix nyungc yaac baac ndau wuov mbuo bun nqoi yiem mbuo Iu-Mienh nyei ndau wuov สังคม yiem naaiv pou-tin lungh ndiev dauh dauh mbuo hnamv doic. Hnangv nor yie se zoux deix naaiv mbuo Iu-Mienh nzung daaih bun taux mienh muoz doic. Da'yietv bun mbuo gox deix muoz jangx taux mbuo hnoi yiem njiec gemh duang. Nyeic zong daaih bun lunx wuov deix mbuo haiz liuz mbuo hoqc hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh nyei ndau wuov nzung naaic hnangv haaix nor hnangv naaic oc. Yie laengz zingh camv doic yietc zungv mbuo dauh dauh meih bieqc daaih muangx nyei Facebook cong-mengh ei duqv meih mbuo nyei hnyouv hnamv wuov bun meih mbuo. Yie maaih ziex nyungc naaic yie hiuv mbuo mv baac mv hiuv, ziex nyungc mbuo hiuv naaic yie mv baac mv hiuv hnangv nor, nor mbuo bun nqoi yietc dauh longx. Ndau mbuo maaih haaix nyungc taan tong daaih yietc dauh, bun deix yietc dauh hnangv nor mbuo gapv jienv yietc zungv gapv jienv liuz nor mbuo lungh ndiev nor mbuo zoux haaix nyungc mbuo zoux duqv cuotv. Loz-hnoi mienh gox waac gorngv wuov ndau wuov, yietc diuh fei naaic ninh mv haih gapv mv benx naaic yietc baav sui naaic mbuo mv haih gapv mv cuotv naaic oc. Nduqc diuh ndiangx naaiv ninh mv haih gapv benx gemh naaic, mbuo gorngv hnangv naaic. Mbuo nyei Iu-Mienh nyei jauv mbuo zuqc siou liouh daaih bun mbuo zeiv-fun duqv hiuv, duqv hoqc duqv haiz hnangv nor. Naaiv yie gorngv deix mbuoqc naaiv, naaiv bun meih mbuo hnangv oc. Liuz naaiv yie ndau wuov, yie aengx ganh zoux da'nyeic norm, yie zoux daaih ndau wuov yie manc-manc ndau wuov aengx bungx cuotv naaiv ndau bun meih mbuo muangx. Liuz naaiv da'nyeic norm nyei ndau wuov yie maaih camv nyei, yie maaih yietc nyungc yietc nyungc. Ih zanc naaiv yie gorngv โดยเฉพาะ norqc gong-fouv norqc gong-loz hnangv oc. Norqc gong-fouv dorh jai bungx wuov, bun taux mbuo muangx wuov naaiv norqc gong-fouv gong-loz. Da'nyeic hnoi yie gorngv gaengh horh yangh cun, da'nyeic hnoi yie gorngv wuov siv sae, da'nyeic hnoi yie gorngv naaiv ndau wuov norqc gouv go zuangx zungh, maaih ziex gemh hlang naaic maaih ziex nyungc. Gaengh gueiv yangh cun ndau wuov norqc lo haaix heuc oc, yietc ninh biei gueix. Yie zoux benx nzung daaih gorngv bun meih mbuo muangx. Laengz zingh camv oc. Naaiv norm ndau wuov yie zoux dien show naaiv bun mbuo liuz, ih zanc naaiv yie nqaapv daaih go duqv mbuo zieqv duqv mv duqv, mbuo mangc duqv buatc mv buatc bei, zoux deix ตัวอย่าง bun mbuo hnangv. Se gorngv mbuo oix nyei naaiv dinh hnoi yie zoux benx wuov ndau wuov sou